Allez, mesdames, messieurs, suivez-moi, je rencontre une famille. Assalamu alaikum. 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 Alaikum buy. Awa. Ko honto yahaton? Awa, are, are, so, are tun. Mariam Touré ɓe, are. Are. Paɗe nan ɗo. Are, watti paɗe mo, watti paɗe. Abbe nan, ta mi naɓa ɓe ɗo mi ara. Abbe. Eh, biro, he, abbe mi rowtira on. Abbe. Oh, accite ɗo mi yaha. Abbe mi rowti, hey. Ɗa, ɗa mi woni. An gane kono mi noddiri on. Mi anndaa. Awa, acce mi rowtira, to bo chéri. Acce mi rowtira. On e jam? Jam tun. No hay fi, joɗɗin ɗo. Envoyez-moi ça, s'il vous plaît. Mesdames, messieurs, ko are ɗo. Are tun. Mesdames, messieurs, comme vous le voyez, c'est une maman de, suutaaɓe? Ok. On hulu kere? Oy. Kono hulanta. Oh, anndi miɗo lutta ko suudu, ko ɗum waɗi. Kono si ko noddaare jo, ko nodduɗo ɓuri. Ka? Ɗum non ko non woni. Awa. Haray ko tanti Safiya, Safiyatu wontirɓe Amérique, neldi men mbuuɗu. Yo men yaltu men wallitoro julɓe Alla ɓen. Hara ɓay men hiɗon ɗon bambi, hiɗon jogitii siwtaaɓe, men inni yo men ar men okkora on sunna kati on, hara wonaa seytaane. Wonaa seytaane. Kaa ko ɓay miɗo watti verre walla mi tuli ledde ɗen. Ko naange. Wonaa ɗum, si o anndi miɗo lutta ko suudu, ko sabu ɗum na fi. Yo. Na seytaane si goɗɗo. Bon, ɓay koy koy le. Eh, jam. No hay fi. Yettude Alla. Awa yaawen seeɗa. Mi so walle men. Adde kadi sawo gooto maaro. Mesdames, messieurs, adde bidon nebban kadi. Haray madame wonaa seytaane nani. Haray ko ɗum woni. Acce, acce, ɗuute haala kam waɗen golle ɗen. Adde bidon nebban on. Haray ko saaku ɗiɗi maaro. E saaku ɗiɗi maaro. Saaku basalle. Adde, adde, grand. Envoie ça, s'il te plaît. Bien. E lobo diya, e lobo diya en dobboto. E nebban ture ɗen. Hara ko tanti Safiyatu wontirɓe Amérique. Nani? Bien. Suna kati moɗon woni. Allah ko amin. Allah jaɓan en ko horuɗen ko. Allah ko amin. Kono maakite ɗon? Ko Fatimata Bari. Eh, Madame Fatimata Bari. Ɓiɓɓe njelo heɓuɗon? Ko ɓee ɗoo sikuru an ɗin. Siwtaaɓe. Walla waɗ barke maɓɓe. Nani? Moodi mawle ɓe jam. Awa haray ɗum ɗoo ko sunna kati ko partenaire ɓe amen wonuɓe Amérique. Addani men ɗum mi wallito julɓe Allah ɓen nani. Hara hino ɗoo maaro kon, hino ɗoo basalle, hino lobodiya. Ɗum ɗoo ko ndobbo ni. Mi hollu on. Mesdames, messieurs, merci à Madame Safiatou. Et elle est nouvelle partenaire, hein, ko yumma maɓɓe ndaarata émission ji men ɗi. Yumma maɓɓe ari inni wo ɓe ndaaro émission ji ɗin, ɓe adda donji, ɓe wallito ONG men on. Hannde non ɓe addini en ɗum ɗo, menen kadi min retardaali. Haray ko kettugal e julɓe ɓen fof. Min dogga ko. Haray ko ɗo boni na. On defa e maafe, o waɗa e ka bileeji, okko ɗon pay ko siwta ɓe ñaama heen ɓe welti moƴƴani. Ala, ko kañum e lobodiya ni, nani? Ɗum ɗo ko lobodiya ni. Ɗo ko basale ni, nani jiyo? Voilà. Mesdames, messieurs, merci pour la confiance, pour l'attention. Nous avons tombé sur la maman des jumelles, qu'Allah accepte les prières, qu'Allah accepte le sacrifice. Et on s'excuse beaucoup pour la prise des images, comme vous le constatez. C'est une manière juste de donner une crédibilité de plus à cette organisation humanitaire que tout le monde connaît aujourd'hui, puisqu'elle est connue au niveau international. De passage, disons merci à tous les partenaires. Continuez à nous suivre. C'est ça aussi la différence. Vous savez, dans cette ONG, ce sont les mamans qui nous suivent, les papas, les tontons, les tatas. Donc, c'est les personnes de valeur qui nous suivent. Ce sont eux-mêmes qui demandent à leurs enfants de financer cette organisation. On dit Albarka, merci à tous. Madame, haray ko c'est mon nani, wala mo ye photo nani, hara on seetinal ɓe ko mi darni on kon na. Awa. Barka na. Allez, mes amours, au revoir.